Les murs ont des oreilles. Les murs ont des oreilles. Walls have ears. This proverb warns that conversations may be overheard, even in seemingly private places. It advises caution when discussing sensitive matters. Walls have ears. Les murs ont des oreilles. Les murs ont des oreilles. Example. Parlons de ça ailleurs, les murs ont des oreilles ici. Let's talk about this elsewhere. Walls have ears here. Parlons de ça ailleurs, les murs ont des oreilles ici. Il a baissé la voix pour discuter du projet secret. Les murs ont des oreilles. He lowered his voice to discuss the secret project. Be careful, little pitchers have big ears. Il a baissé la voix pour discuter du projet secret. Les murs ont des oreilles. Today, we are learning. Les murs ont des oreilles. Les murs ont des oreilles. Qui va à la chasse perd sa place. Qui va à la chasse perd sa place. Who goes hunting loses their place. This proverb means that if you leave a place or position, someone else might take it. It's often used in everyday situations like saving seats. If you snooze, you lose. Qui va à la chasse perd sa place. Qui va à la chasse perd sa place. Example. J'ai perdu ma place dans la file quand je suis parti chercher mon portefeuille. Qui va à la chasse perd sa place. I lost my place in the queue when I went to get my wallet. If you snooze, you lose. J'ai perdu ma place dans la file quand je suis parti chercher mon portefeuille. Qui va à la chasse perd sa place. Ne quitte pas ton bureau trop longtemps, qui va à la chasse perd sa place. Don't leave your desk for too long, you might lose your spot. Ne quitte pas ton bureau trop longtemps, qui va à la chasse perd sa place. Today, we are learning. Qui va à la chasse perd sa place. Qui va à la chasse perd sa place. L'oisiveté est la mère de tous les vices. L'oisiveté est la mère de tous les vices. Idleness is the mother of all vices. This proverb suggests that being idle or lazy can lead to negative behaviors or thoughts. It emphasizes the importance of staying active and productive. An idle mind is the devil's workshop. L'oisiveté est la mère de tous les vices. L'oisiveté est la mère de tous les vices. Example. Il s'est mis dans les ennuis depuis qu'il a arrêté de travailler. L'oisiveté est la mère de tous les vices. He's gotten into trouble since he stopped working. An idle mind is the devil's workshop. Il s'est mis dans les ennuis depuis qu'il a arrêté de travailler. L'oisiveté est la mère de tous les vices. Occupe-toi pendant les vacances, l'oisiveté est la mère de tous les vices. Keep yourself busy during the holidays, idleness breeds mischief. Occupe-toi pendant les vacances, l'oisiveté est la mère de tous les vices. Today, we are learning. L'oisiveté est la mère de tous les vices. L'oisiveté est la mère de tous les vices. Qui ne dit mot consent. Qui ne dit mot consent. Who says nothing, consents. This proverb suggests that silence or lack of objection implies agreement. It's often used to encourage people to speak up if they disagree. Silence gives consent. Qui ne dit mot consent. Qui ne dit mot consent. Example. Tu n'as rien dit pendant la réunion, qui ne dit mot consent. You said nothing during the meeting. Silence implies agreement. Tu n'as rien dit pendant la réunion, qui ne dit mot consent. Si tu n'es pas d'accord, dis-le maintenant. Qui ne dit mot consent. If you disagree, say it now. Silence means consent. Si tu n'es pas d'accord, dis-le maintenant. Qui ne dit mot consent. Today, we are learning. Qui ne dit mot consent. Qui ne dit mot consent. L'espoir fait vivre. L'espoir fait vivre. Hope keeps one alive. This proverb emphasizes the importance of hope in sustaining people through difficult times. It suggests that hope gives people a reason to continue. Hope springs eternal. L'espoir fait vivre. L'espoir fait vivre. Example. Malgré les difficultés, elle garde espoir. L'espoir fait vivre. Despite the difficulties, she keeps hope. Hope keeps her going. Malgré les difficultés, elle garde espoir. L'espoir fait vivre. Nous continuons à chercher un remède.
L'espoir fait vivre. We continue to search for a cure. Where there's life, there's hope. Nous continuons à chercher un remède. L'espoir fait vivre. Today, we are learning. L'espoir fait vivre. L'espoir fait vivre. À cœur vaillant rien d'impossible. À cœur vaillant rien d'impossible. To a valiant heart, nothing is impossible. This proverb encourages bravery and determination, suggesting that with courage, any challenge can be overcome. Where there's a will, there's a way. À cœur vaillant rien d'impossible. À cœur vaillant rien d'impossible. Example. Malgré tous les obstacles, elle a réussi. À cœur vaillant rien d'impossible. Despite all the obstacles, she succeeded. Where there's a will, there's a way. Malgré tous les obstacles, elle a réussi. À cœur vaillant rien d'impossible. Ne baisse pas les bras, à cœur vaillant rien d'impossible. Don't give up, nothing is impossible for a willing heart. Ne baisse pas les bras, à cœur vaillant rien d'impossible. Today, we are learning. À cœur vaillant rien d'impossible. À cœur vaillant rien d'impossible. La vérité sort de la bouche des enfants. La vérité sort de la bouche des enfants. Truth comes out of children's mouths. This proverb suggests that children often speak honestly and without guile, revealing truths that adults might avoid or obscure. Out of the mouths of babes. La vérité sort de la bouche des enfants. La vérité sort de la bouche des enfants. Example. Le petit garçon a révélé le secret familial sans s'en rendre compte. La vérité sort de la bouche des enfants. The little boy revealed the family secret without realizing it. Out of the mouths of babes. Le petit garçon a révélé le secret familial sans s'en rendre compte. La vérité sort de la bouche des enfants. Sa fille a dit ce que tout le monde pensait. La vérité sort de la bouche des enfants. His daughter said what everyone was thinking. Children and fools tell the truth. Sa fille a dit ce que tout le monde pensait. La vérité sort de la bouche des enfants. Today, we are learning. La vérité sort de la bouche des enfants. La vérité sort de la bouche des enfants. On n'apprend pas à un vieux singe à faire la grimace. On n'apprend pas à un vieux singe à faire la grimace. You don't teach an old monkey to make faces. This proverb means that you can't teach new tricks to someone who is already experienced. It's often used to refer to older people set in their ways. You can't teach an old dog new tricks. On n'apprend pas à un vieux singe à faire la grimace. On n'apprend pas à un vieux singe à faire la grimace. Example. Mon grand-père refuse d'utiliser un smartphone. On n'apprend pas à un vieux singe à faire la grimace. My grandfather refuses to use a smartphone. You can't teach an old dog new tricks. Mon grand-père refuse d'utiliser un smartphone. On n'apprend pas à un vieux singe à faire la grimace. Le chef expérimenté n'a pas apprécié les nouvelles techniques. On n'apprend pas à un vieux singe à faire la grimace. The experienced chef didn't appreciate the new techniques. Old habits die hard. Le chef expérimenté n'a pas apprécié les nouvelles techniques. On n'apprend pas à un vieux singe à faire la grimace. Today, we are learning. On n'apprend pas à un vieux singe à faire la grimace. On n'apprend pas à un vieux singe à faire la grimace. Qui veut voyager loin ménage sa monture. Qui veut voyager loin ménage sa monture. Who wants to travel far takes care of their mount. This proverb advises taking care of one's resources or health to achieve long-term goals. It emphasizes the importance of sustainability and moderation. Don't burn the candle at both ends. Qui veut voyager loin ménage sa monture. Qui veut voyager loin ménage sa monture. Example. Il fait attention à sa santé pour avoir une longue carrière. Qui veut voyager loin ménage sa monture. He takes care of his health to have a long career. Don't burn the candle at both ends. Il fait attention à sa santé pour avoir une longue carrière. Qui veut voyager loin ménage sa monture. Pour réussir à long terme, gère bien ton argent. Qui veut voyager loin ménage sa monture. To succeed in the long run, manage your money well.
Look after the pennies and the pounds will look after themselves. Pour réussir à long terme, gère bien ton argent. Qui veut voyager loin ménage sa monture. Today, we are learning. Qui veut voyager loin ménage sa monture. Qui veut voyager loin ménage sa monture. Mieux vaut prévenir que guérir. Mieux vaut prévenir que guérir. It's better to prevent than to cure. This proverb emphasizes the importance of taking preventive measures rather than dealing with problems after they occur. It encourages foresight and caution. Prevention is better than cure. Mieux vaut prévenir que guérir. Mieux vaut prévenir que guérir. Example. Fais régulièrement vérifier ta voiture, mieux vaut prévenir que guérir. Have your car checked regularly. Prevention is better than cure. Fais régulièrement vérifier ta voiture, mieux vaut prévenir que guérir. Il a souscrit une assurance maladie. Mieux vaut prévenir que guérir. He took out health insurance. An ounce of prevention is worth a pound of cure. Il a souscrit une assurance maladie. Mieux vaut prévenir que guérir. Today, we are learning. Mieux vaut prévenir que guérir. Mieux vaut prévenir que guérir.